ပြီးတော့ဒီကနေ့ညပြည်သာပေါင်းတရာကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗတ္တရားဟောမှာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဝိသုဒ္ဓိမဲ့ထဂရမလာရှိအမြတ်ဒေါသကိုဖယ်ခွာကြောင်းနိလန်ကောင်းများအဲ့ဒီမှာ 담냐자တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာသာရေးနဲ့ဆက်ဆက်မှုများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြားဝကြမှာပါဆရာကြီးဥဒုခရိုက်ကူတဲ့ယဟန်စာတော်စွန့်တနတ်ဆိုတာထဲမှာဥပမာထုတ်ပြီးတော့ပူဇော်ခံခဲ့ရတဲ့ညောင်လေးပင်တော်ရဆရာတော်ကြီးဆိုတာရှိတယ်ဘုန်းတော်ကြီးဥတီလာရဲ့တပည့်ပေါ့အဲ့ဒီညောင်လေးပင်တော်ရဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားတော်မူခဲ့တဲ့ วิทุฏฐิเมอยาตาဆိုတဲ့จังကวิทุฏฐิเมကจัญญีကိုအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ဆရာဘုရားကြီးရေးသားတော်မူခဲ့တာဆရာဘုရားကြီးရေးတဲ့จังတာတွေကอยาตาอยาตาဆိုတာလေးနဲ့နာမည်ပေးတာတကယ်ကိုပဲอยาตาရှိပါတယ်သူကအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ လူရင်းကိုအင်မတန်ရေးတတ်တော်မူတဲ့ဆရာတော်ကြီးပေါ့အဲ့ဒီဝိသုဒ္ဓိမေကျမ်းဆိုတာကလည်းပဲဦးဇင်းတို့အရှင်မဟာဗုဒ္ဓဂေါတမထေရကြီးပြုစုတော်မူခဲ့တာသာဂတာဝဇ္ဇတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာဇတာသုတ္တံဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါနတ်သားတစ်ပါးကမြတ်စွာဘုရားကိုမေးတာအန္တောဇတာဗဟိဇတာဇတာယဇတိတာပဇာ တန်တန်ဂေါရမပု္ပ္ပာမိကောအိမံဝိဇ္ဇတေယိဇဒံနဲ့အရှင်ဘုရားတဲ့ဟောဒီလောကကြီးမှာတတ္တဝါတွေဟာအတွင်းကိုတွေ့တာမမိုးတဲ့တဏှာလောဘနဲ့လည်းရှုပ်ထွေးနေကြတယ်တဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်အပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပြင်ပကအရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲလူခြင်းမမိုးမှုဆိုတဲ့တဏှာတရားနဲ့ရှုပ်ထွေးနေကြတာရှိတယ်တဲ့ အတွင်းမှာလဲရှုပ်နေတယ်အပြင်မှာလဲရှုပ်နေတယ်ပေါ့ဘာနဲ့ရှုပ်တာတုံးဆိုတော့လူခြင်းမမိုးတယ်ဆိုတဲ့တဏှာလောဘနဲ့ရှုပ်နေတာအဲ့ဒီအရှုပ်အထွေးကိုဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်ဟာပြေလည်အောင်ဖြေရှင်းနိုင်မလဲတဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဖြေပါလို့နတ်သားတစ်ပါးကမြတ်စွာဘုရားကိုလာလျှောက်တာအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကတိလေပဋိဋ္ဌာယနရောတပညောစိတ်တံပင်ဉ္စပါဝေယိ อาตาปิณิปโกภิกขุโตอิมันวิสัตติเยสะตังဆိုပြီးတော့ကာထာလေးတစ်ခုနဲ့ပြန်ဖြေတယ်ကာထာကသုံးပုဗ္ဗံဓမ္မဥဆုံးကာထာပေါ့လေအဓိပ္ပာယ်ကပါလဲဆိုတော့မွေးကလေးကစပြီးတော့ပင်ကိုပฏิဗံဉာဏ်ပညာအထိုက်လျောက်ပါလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပင်ကိုဓက္ခဉာဏ်ပါရမယ်ပေါ့အဲ့ဒီပင်ကိုဓက္ခဉာဏ်ပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာထက်တန်တဲ့လုံလဝရိယဖြင့် တိလဆိုတဲ့ကိုကျင့်တရားပေါ်မှာတည်ပြီးတော့တမာတိပညာတရားတို့ကိုပွားများမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာအတွင်းရှုပ်အပြင်ရှုပ်လို့ဆိုရတဲ့တဏှာဆိုတဲ့အရှုပ်အထွေးတရားကိုပြေလည်အောင်ဖြေရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်လို့မြတ်စွာဘုရားဟောတာအိမတအနှစ်အသားပါတဲ့ကာထာပေါ့နော်ပင်ကိုဓက္ခဉာဏ်ပညာပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည် တိလဆိုတဲ့ကိုကျင့်တရားပေါ်မှာထောက်တည်ပြီးတော့တမာတိပညာဆိုတဲ့တရားတွေကိုပွားများမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရှုပ်အထွေးကင်းပြီးတော့ရှင်းလင်းပြီးတော့ဒုက္ခခတ်သိငြိမ့်နိုင်တယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒီဂါထာလေးကိုအခြေခံပြီးတော့ဝိသုဒ္ဓိမဂ္ဂကျမ်းဆိုတာဖြစ်လာတာပိဒတုကိုဦးဇင်းတို့ဗုဒ္ဓတရားလိုက်စားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ဇာဝနာဝရှိအောင်တချို့လဲကြားပူးပြီးတာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဟုတ
Eri widuri me jani gobe, ujeno, siaro sese, lidiam yamari piange jare, pamabada tete nele piantara shide. Imedan yu yu shin shine nale om piantara garo, mahasi srobiayi nyama piane, widuri me nyama bian sura, li udwe shide. Rambita bantura gondu pajiva, long kone jansa opo. Hola? Eri widuri me sura jango pabiye. Shirungaro, Joyarabe,
dùng đàn dùng lông la vô đi ra tà ra đi ra ở trên này mà lôi vô số bì rồi lưu yên lê thoát đất đềm bộ ở đâu mà bố yên lê về tà bây tà lông tên ngàn tông đềm này tô yên lê thoát đất đềm bộ ở đó là lì lì nền nè dì thà lê chán giả nó đã chẳng bố đá bà ra quen tù rõ dân đi khu vô dân đô vì tù đi mẹ xa mùi vô hê sô ra đồng xì để chá vô đềm bộ lá ở đây vì tù đi mẹ chán dì gồ về vô dân đô nhau lê viên đô hà sô rô phía gà vì tù đi mẹ giá đá sô bì rô xa ô gà lê khát dì dì nít chô bì rô dì thà lá rà bà hú tù đà lô lá giá đê bố gù lì xa phê bì rô lì lá giá vô bộ cho nên là ở đây vì tù đi mẹ giá đá sô rê nhau lê viên đô hà sô rô phía gà chán dà ô thê mà tôi có sống bố gà lì lì nè nít chô bì rô lù yên yá ông chô thà lá rà ưu dinh à tì gà nì ở đây sô phía gì công chí dư gô mì bì rô bì rô bì tà bàng tù đà gà nô gô đó là bề cháu ní lăng gạo lúc tía gạo dân tập bì rô hô mạ bà hô yá lạ tà gà mạ rô ưu dinh đô tù yì đó là sô ra sê gô bù lòng dì rê chú mê dì rê em bì tàn xin yé dì rê sô ra tì bì mê lù tì đô là yé lì sè chèng gô mà chá khăn nì yá rà lê mì xì hù là xì đê tà chàng đó là đê bì chết là yé mông đi mù đê bì chết là yé mì chì nâng mù đê bì chết là yé bề lù bề xá chá mê lê sô rê nì lăng nì gô tì thà mê sô yé đó là bề xá rê nì yá mà ả thao gùm yá dì mê bì bì hù là bì mê ở đây lưu ý về trên này là ưu dân đồ đó là bề cháu ni lăng gạo để xa đền bì rộn là dù chinh dù cháy ạ nó thì đi à rô bù mà hô cha đi kì mà nà cha đi kì mà thì à rô á lô ngô hô cha rô mù kê rê phía xuyên cổ rô mê dê im mê đà ý chán chì lê nô mù rê mà hà kê rù nà gô thì dì à đi à lô ngô ngô tì rô mù mê nô mù rê tà vinh yu đà nhà đi hù lô bê nhà gô thô ma gà rù nà gồm kì nhà gồm nà bà dông nô phiền bì dông nô mù rà phía xuyên gồm rà mẹ gồm yô tì mẹ nô xì khô bù dò chà ôn dù à lùng lè ưu chì mù bì nò à yông tì chà nhà áo gà rù nà tì tà lạ hà rè yàm bì nhà bì dò đà vì hà đà mô hà tà mà tà nè rà mẹ rà lò gà gà rù vò nì tù gà đàm gà tì vì mô đàm gà rù nà tì tà lạ hà rè yà mà gà rù nà rò phiên y mẹ rò sinh nà lùng lè xì rò mù à vì thà tò tì nhà bì dò đà vì hà đà mô hà tà mà rà hà tà mẹ đi vù tò yà hà lìm phiên vì dà đi vù tò mai mong gù phê khóa rò mù vì thà tò tà nè rà mẹ rà lò gà gà rù lù nà vì mà tà tò à nà rà rù yì cháu thi đàn rù lê gà rù bìu yà đà sù rì tò xì yà đà khen lê phì tò mù vã vì thà tò gà đi vì mô đàn đi vã mà nô đà nì rì yà nì bì đà đà rì sà lá yà xì ngà đàn lò gà đi rù mà lì thù đập xì kinh lô tò mù vì thà tò tù gà đàn tà tò vã rù vã chú mìa cháu hô mà nô đà gà gà ông mù đà mìa sù tò mù vã vì thà tò bồ đàm đế sa li ya tiam ya cô lập bồ đề na bồ đề miếng kế tu bia ma thế nên đi miếng bề đã phía chân cô đó miếng chỉ cô mấy yàn đi ao bồ cô đi à na bồ cô khó số bên nhà bồ đề ma ma mu yêu na na phía phía cha ba đó phía đi rồi đồ đi ôn ni ôn na ma ca ya vơi gì mà nói chỉ về tông li đoàn na bồ na ma phi tô qua yêu chú là số mô gà sư khô ưu nhu bà y miễn xóa phê à đó là bê cháu ni lăng gạo nè xa đình bí rộn nà dù chì nhu chá nhá áo thì vì tôi đi mấy cái chuyện mà là gì để đó là bên ni sát đâm yêu của sáu phía gì cả tôi yêu hoa đàn ở đây mà ta lười ông tu đủ cái lý sống bộ đạo này ở trên sát đâm bì rồi cho đấy lưu ý thay lời sửa đó when loa chân tân na ho gia căn sa mà đã cả ni đền đã xem bị đau nhân yêu vong giao trong tất sát đít ở đây lên ngài đi theo cô giáo lô sư vậy, ủy viên đội chế biểu là cô nói thông bi thế khăm à,
Bida mong tựa vào nơi xây thế mà thì ní sẽ đến ní vô đặc hà rẽ mà mì tỏa mà. Nó Nguyên loa chàng tân à hô chá cân giá mà đế gá ní tê đá xuyên bê tò chàng yu vong chào chàng tất sạch tí tê. Đó là đi chứ là vì à gà đá đi chứ là vì à mô đi chứ là vì ế là gục lũ mà xây thế mà chì lê ông chì lê ông như đà mà thá này mù sô đệ khám yu mà và lưu yà mê lê sô đọc mít đà giá nguyên giá yát nê hì lê mít đà giá nguyên giá yát mê sô đà rô đà gà mà rô ưu dinh ưu nê nê lăng vui rà bộ cô gà mít đà gù giá yát ông mà bò mẹ mà thá vô bê gù hô lã ế là tư vã tí nê mà sô lù đà gà mít đà gù giá yát ông bò mẹ vô thá rê bô gù hà thế giống thế giàu đó chẳng đủ yếp bò mà muốn đi nè để bò cua yếp bò mà, bà lúa mà biết đã sắp bị rồi bò lúa mía rồi vú số để xin niệm yêu mà, thế giống thế giàu của bò lúa biết đã thành giá cái bù đấy, ai đi thế giống thế giàu của ai dùng bị rồi biết đã rằng của thắt chỉ để lấy bò mía nhặt đấy, ai làm bị rồi mà khuôn nào đúng à muốn này lúa yếp bò mà, mà chỉ nên này này lúa yếp bò mà biết đã thả chỉ nhặt đấy, ai làm cho yên lười lười cù cù biết đã của bò lúa nhặt toàn mấy đấy. Ở đây có số lô ra, mấy đa dạng có quen giá bì mà, có yếu đô ra đi, có mấy đa bố lô mấy đa bố cô yếu bố mà, mấy đa bố chí mấy số yếu, mấy đa bố lô giá này nế lô kêu ra. Ở đây có đồ đạc mà rô ưu xin đô đô tây bì rô, hồ lạc đuôi mấy giá vô bố, cô mà mấy đa dạng mấy đa bố, hồ yếu lá, thì đa dạng quen số ra bà bố ra rô, mấy đa dạng quen giá yá mấy lô kêu ra. Nào xóa số ra ra, đạc mà rô ưu xin đô, ở đây ta đi có loa nem chết đi rồi là cháu vua đấy, nó, ở đây mà ông chân đâu, mấy gì mà đi kể mà các ca sư bà ma tâu đàn rồi là gì đấy, các ca sư bà ma rồi là ra loa nem u bà ma bị bị rồi mới xóa phía hoàn thành là, hiện thời điểm á cô ấy anh chị nghe đi có loa nem chết đâu bị ông đâu mà, ở đây hiện thời điểm á bà ma đó là mấy chị ông thấy em đấy, cái lũ đó là chỉ cái mấy số lũ chị, ngài phải nhớ số mà của lấy nãy trên đông nhà mấy ông phụ lũ, nhớ số phải nhớ hoa thà đấy, các ca sư bà ma tâu đàn số là chị, ở đây loa u bà ma này hoa thà đấy, các ca sư bà ma tâu đàn đồ lũ nhiều, đó là này bắt đầu bị rồi hoa cha thà đấy, tâu đàn thì đó là số mà đấy, nhà gì sinh ra bị rồi, cô nhớ chỉ bảo đi đấy, đó là đấy, cô chỉ cho này ông chú gia nhà mấy lũ số lũ là loa số là cả. Hầu vậy là loa đi đến nào đi cô loa này u bơ ma bị thay đi đến nào sáng thay thì cha đó đi đến nào đi cô sinh ra sinh nhân bị rồi số đó thì các em ở đâu cũng như vậy xây thế mà đó là cái biết đi cô biết thay đi đến nào đi cô cha bố thay bố mình lưu vô là lưu đi cô ở sáng cái này u cha mà cha bố mà thay bố số gì bố lưu bị rồi sinh nhân này mà lấy hầu đấy mà là ta cho cũng như đó là này bận được bị rồi hoa cha thay đi đến nào đi nhà gì xí đấy hầu cũng như giang du ở trái lấy cha mà là số bì rồi, uzi nô hoa thà đấy, tao đang đã bao chi đấy. Đó là thua đấy bao cô ha, mẫu này cô mẫu này giang du đấy vậy, lúa gốp xí này đấy bao cô số bì rồi, nhớ xóa phía cả, đó là vậy ở trái cô hoa thà là, ở đi lúa tao đang nhiều cô là sinh nhật nhà mẹ số bì rồi, thì với tôi đi mẹ cha mà nhường cha thà đấy, ở đó ba chị thà đồng số đó, yêu số gì đối gì sinh nhật, biết quê xí gì, chơi yến mình lấy. Mấy sếp dân lệ ở bề phía khuôn nê dân đủ giải cho bí rõ. Sở phía chí gà, ế đi tâu đàn gô, ế đi thông bố gà lý đạo thế nè chung bí ổng dì ra. Ế đà lê vè nhóng lý vèn đô gà sở phía chí gà lê hạ vè. Ế dâu số gì đê. Đó là phía là vì sở nhé, dâu số đó mê. Dâu đi à chí lù mà khó nọ gô. Ế đà sở nhé, cô yên mô nè bố gô đê gà chạy lì mê. Cô yêu chí chí lê nê lê phía nê nà gô, tự rùa tê chí yà mà bố, chú chê chê phía nê đê, yêu xin yên à ô đoà bì xuyên, tự rùa tê vô chá mù bố, thà xô lô đà. Ở đây lù vè đô đà phía là yên, yêu xô mê yên đu, chạy phía đoà bì. Yêu xô gì, tùy gì xin yên đê. Mìm yêu đô xin yên đô khá đê, tùy lì mê đô đà phía là yên. Chô mạp chú mạ đê, phía bì rô, nào đà yà dê yà đê, nhê yê chí nghe chá yà đà đê, xê xin yê dê yà đê, bù lòng yà đà đê, nhà chí vô sắp bì rô phía này nê. Tê chá đà gà đô đô đà chí yên chí đà lò sinh nhật đâu khác tuổi lì mày, ở đây sinh nhật này vì cô sinh nhật sinh nhật trên này vì số lô sinh nhật, giang du đi ra chạy mà về đi, tham hiểu đi cô sinh ra bị đó đó là cô phi à mày lô số lô đó, nó, ở yêu số gì tuổi gì sinh nhật, giờ cô ấy suy gì, cô ấy chỉ mà để đó là cô trong chụp bị rồi, giờ đâu mua đi lâu tham hiểu, tập đại ở bờ mà số gà tham hiểu đi phi bị rồi,
Sitting outside, just see to another day. Toda G lying. Arazoy yan to the side of Mapo. Hola. You saw the twizzies in yet, your quest seizing, three young mainly yet. No? You saw the twizzies in yet. Could you name you, sir, body? Could you name you? A two men are you well aware, juicy daddy, reaching my lawyer darling me. That's why you know Jamie. You saw the twizzies in yet, could you name you, your quest seizing, three young mainly yet. Could you chit at it? A three young bound any, that's your darling. Now we don't make sure get lit. Yinni had a bound and tare, this I see jade, come yet and make sure it, yes, he don't like me. Hola, Peter a babe shit day. Baby then on my belly wagule, chanted day. Ever look, though damn you go, send that singing and beat on the way. That was you know, a mere daughter go, pay shine on, Josiah at me. That was you know, when what chantana, hoja, kanza, madaga, need them, dash and beat down. Yan you bomb Piao Jong the said this, so that would have a meaning, no? Who are got wins, so that would I shame be Ravi? Yet doesn't win that beat all. Toda who, Peshan, I am Josiah at me. Tarada, the Alamaru, you know, Yet doesn't, Maya, the other Boguri, to a letter, they beat all, Domade Labu. Hoyana, Peter Valle, Floade. Floade, did the Namia. Who was in the Yoga, did the Namia. Toda never that beat all. Yes, Rabbi, I hold her. Toda, did Yare, did the Narigo, Miaji Jabu Bido, Dadigo Pianan Bido, Senda Senyan de Yame, Elasuyen, Toda Jomene, Elago Floalo Solora. Hoyala, when Loa, Gian the Nare, Gian Yame, Pago Gian Yamale Solo, Go Mone Boku, Go Dodam Chini de Boku, Bluam Chimia, Mone de Boku, Ye, Congueco, Gian Siame, Congueco, Gian Yetago, Hoyala. Hello, Lumumusu, below so are your Gona Ligaro, Nene Miagaro, she dead day. Daga Goga Molo de Cadeli, Gona Gogam Yoko Puragaro, the new body. Babe Yobio, Agadim Malay Savin, and Chomyong Domesoy, Ludioma, Sodari, she the low, Gona Ligom Sibula, she de. Eri Gona Ligo, Goga, the Kade, Pisan Biro, oh, Diniama Soda, Huniamara, Gona He, Kayagana Soda, Wazigano, Gona He. Was he gonna soda see Tagar of Chongsha the hay? A son she lives here. Magona de Gibu Messenda Vene, Gona de Go, Senda Yatme, Elago, Gian Lo Solora. Hola, when Floa Gian Sora, Gongwe Go, Gian Siame, Lupiola. Talk about it, no? But you know, now when my Jabio de Adega, Sini Lu, the Kudukugo, Miaji Yolo, Yogo, Chimia, Hola, when Floa Gian, the Nare, the Nasuraga. Congo Shaji, Beluma, Congo, Go, Shalu, Mayabu, Sujaba, Sure, Tagado, Shasha Baba, no, she's a Leshima Bole, Hoyala. Who got the money as a lot of Kali, Congo, Shago, Madrid, and Lepsi and Lepsimabo. Hola, Elum, you Congo, Go, Shalu, Mayala, oh. Ah, Toro, you so need a Bogo, so you know. The Nare, same way I made it. Belu, doing it at the Naya Malesuro. Oh, Majagi, me. Tibuka, Makone Boa Yabido, Senya Doka, Gigi, Twisharo, me. Hola, Pintane Yarumugo, don't you tell a Boko, Majaga Mave, Town Danja Bido, the Dijon Jabido, Dumoho, the Rade, the Abidigo, Kayaro, Majado, Dadiago, Mienalum Yubo. Do ye, Yumamu, Yesemu, Makamugo, Messina Vene, Eri Duya, Makamu, Yashime, Judiago, Lansen Zambido. Kala Shiliaswa, Sinye Sharo Me Surago, do you like this for you? The Nada say Chimla Vigula, Chilari, Elago Solora. Eric the Nada say Chilari, Kunadonga Doda Agadasura, Yamudavula, Yaudaria, Hoyana, at the origin of an alone Shiva, Venom Yoshi Davido, Lim Yoshi Davino, said the new Biomano, Wen Loa Gian, the Na, Gangwe Gujane, Gian Lumia Usoye, do you Makona Rejon, Dokayo Sharo Me, Sinla Lida. No? When Loa Gian the Na Hoja Ganza Hoja Suraga Gogo Gobian Bido Dea Hoyame Tila Gogo Bian Dea Hoame Suraga Leve Yaswa Bia Hotare Didanari Ne and Y Hoyamabe Erago is in the Wuthering Majan Emma Gata Segata Ne Piatare Doro Kone Erajara is in the Jebio Mamshema Hola Tini Diaga Nenele Shijin Shibame Dodo Kubo Adre The gate don't chame, don't they make the yard to cool, Dambo Tambido, Peter Bound to the Rondo, Sisi Lessi, Najama, no? Ara Uzino Dima, Sambo Gligo, Gula, Srobiajiga,
cả thà đã bố cố đã vay nè, sung ao gì này nè, lớn chi chú để u sinh ra rồi xí thế ăn lấy ăn ổn rồi, ô chỉ lấy tiền nhàn bỏ, hổ là, ở đây xe cả thà này cố cố hoa mà, nó xí vì nhà san san, đã bố đi ở đây đồng ba rồi lúc u sinh xí thế mà khăn san ở đây, ba gì thà này rồi, cố xí cố phe đồ đạc mày bị miêu bị mua ra bán yếm mà nè. Đúng mà lưu dị mì mì gà bà mà lăn lại cho nai chàng dê khô đơn lưu dịa tự phát đà nhu dịa xèm dù bà đô ngã nai tà rè. Thì xong bộ lý gù phát đoà yên lò bà mà nà lè mà mù phù. Quá xà gù phá lè yà tà lùm dù bà hì lì xà gù phá lè yà tà lùm dù bà xèm hà bò. Hậu là. Anh à gù tù gà tì tì bìa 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 xèm bìa rà. Xong bộ xù là gà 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 cô say cô phết đấy, ở đó bà biểu ra đồng số đó, ngã mồ nề gian đồ, ngã cô mồ nề gian đồ ha, ngã ye chụp bánh xe nhà cô về đâu khác bên này na, để cái răng ở đó, ngã ye say cô chỉ lại bị đó từ đâu khác mà bên này cô, cô say cô đâu khác bên ra, cô say cô xin ye đi ra ha, ở đi cô say cả mà đuôi đeo lù, mà xin ra đeo lù, mà chả đeo lù ra để cái răng ở xin ra xin ye ra, để giống đi vào đó bố cô đi, để giống đi vào đó bố cô cô say cô thà đấy xin ye ăn lù lù mấy nhà u, cô gái nề đây mà xem, đủ bao nhiêu cái gì nhau luôn nề đây, cô xem mà xem nhau nề mà xem, nề lúc xem đấy, số nào cũng nhiều lắm, hiểu không? Thà rằng cô xem cô xem đã ha, đủ miếng xem đã mà hiểu, cô xem đã, ở đó đâu làm xem bị số lối xem, cô xem cô học cô xem đã, hiện đủ cả cô xem cô làm xem lú, mấy nhà u số nào cũng nào lại bị rồi, cô xem đủ nhà đấy, xem bia đấy, khăm à, ô cô gái, tao mang anh sang anh đuổi đi, đủ cả cô cô xem xí lú, xem đủ ăn lú lú. Hồi là cô xây gì đồ ra để xô bì ra, bố bì ra xây gà tư gồ đồ ra để bài niệm xì hù là. Ở đây thì mà, ngã mà nế thêm mà thay đẹp lù, ngã mà xin ra đẹp lù, mà đuôi đẹp lù, ngã mà thả đẹp lù, ngã xây hạ bia xì hạ ra lù, ná lè mê xô yên. Họ tư bò mà tư bì ra, ấp dì mà phô rộ. Thế kê răng à tư hạ ngã gồ, dù bánh xe nhà về, nào xe này nè, nè xe này nè. Xây bánh xe nhà gồ, tư đi kê răng à, mà nế xe này nè. Cô nó cố xây cố quá cố phết đã, ở đâu xin ra bây giờ cố xây cố mà biết gì ở lúc mới xây mới nhà u làm, nhà đấy, ta chú ra bộ đồ nhà gì luôn đấy nó nhà nay chỉ cả đồ đi qua mới xây u làm, xí đấy, cố xây cố phết, đồ ra mới yêu ý đấy, họ đủ đi à đồ ra mới yêu số ra cả, họ giờ hà nội cố đồ qua u ra bị bị đồ phết ra cố, xui đi miu đi chỉ cần là sao đó bao tiền đi xui đi miu đi cố xuân bị đồ giờ hà nội này mà lấy cái này. Thì em đang số hóa để đâu khác gốc chế xí để đổ ra gốc bá cháu mất xuân này nhá thật lê. Thì đổ ra mà bá mất xí à xí lô, thì đổ ra gốc khăn nạ khăn nạ thật khá chế xí nế ra lê lô xô mà yá. Thế gái yếu mà yếu nhá, phó báo đến đó. Thế gái mà đồ chân đồ đổ ra gốc tinh tinh thả để đổ ra gốc thật thật bí đồ chế xí để thì đổ ra mà bá mất xí à xí lô, thật thật bí đồ cố tăng đồ mà chế xí lê lô. Xin nà mê xô yên, ồ ngá đồ đồ mạch đà vế xô là bó mô là vô là, bó là đi. Chỗ nào đi tao bảo anh chả đấy nó, hiểu là, ở đâu có xây cố qua cố phía xí đấy, ta phải tham gia đấy về, phía xí này bỏ, tụi mày phía xí luôn mày à, cố xây cố phía đó ra mày về, em biết đang xua này đi đó ra gì cố, mày mồm này thế, mồm đôi đam này thế, mồm xuống lại bao rồi là, tiếp theo đang vui xí đấy, giờ đi cố đào xuống này đi ra, đi mà con này giờ gì cố, bao lâu đây thà đấy, bao lâu con này mà lấy khăn thà đấy, số đấy, đuôi miu này, đi đó ra cố bao lâu làm đâu, phía xa bia mày, xuống bia mày, ta cố biết rồi, nó. Cô xây cô phía đó ta mê vi miu bia mùi thả đấy. Ở đây miu bia mùi thả xô là bà biểu ra đông xô đó. Tụ đồ hông đu yên miu dì cô phía xí đó ha đó ta bê đấy. Xô chá bà chú đề gà mà đu ưu chân đu. Tụ đồ hông miu dì xô là bà biểu ra đông xô đó. Khi đi ổ đà bà đề ăn bà biểu ra. Ở xế ạ chào quá. Nó? Mà gà nà lưu yà biểu ra đuôi yà mà gô xế đất đất bò. Mà gà nà lưu yà biểu ra đuôi yà mà gô đá ngà gô anh bì mê yà lù nà lê bì rô. Chào đất đất bò. Ở đây có hiri ổ đạp bà lùm khó hù là. Ở đây hiri ổ đạp bà đây là nà lông thì tu đô gọng đô yên nhu dì đi. Nhu dì sổ đô jì thua là mẹ bò vya sổ lô đà gà. Úp mà đây gà bê tì bìu anh em nhá dì chê vô mà nó. Ở đây tu đô gọng đô yên nhu gù phía thị bìa này nè để đi đô đà gà. Hô đà bò. Sì đô là vì sì sù là vì sù yên xe chào gà. Mà xì rô hù. Xe xì à đi bìu chìm bìu đà vè lâu chìm lâu đà vè. Bì mà xe đà gà đà gà nà bò lì. Hô là. Cháu dì à gọi nà dì gù, lâu mì bìu mì làm như mù sì vù là, sì đề. Thà chẳng biết đà bọn tù đò gọn đù, đò là phía à rà hà, tù đò gọn yè mìu gù, phía sì đề ya, ế đi mìu bìa gù, bà bìu lù mùi thà mè lè lù bìu à rà.
ตัวเราก็มีอยู่ก็เสียสีไม่เอ็มดันสูเรตัวเราก็มวยมีอยู่มาท้าเดมูสูเรได้ไปเฮ้ยนะไอ้กูเสียกูเสียตัวเราไม่อยู่มีอยู่เปลี่ยนมวยดันใจยุ่งมาเนี่ยตุ้มมาลูบีเลยฮะกูก็ตัวเราเรียบเสียบีเราโมบีเราเสียดูบีเราเสียเป็นมันนี่วิเศษกูก็โมเนี่ยบอกว่าลูบีกูมีเลยบาบิโลเนี่ยสุดหรอแต่ข้าเดลีมาตัวก็กูเสียดูอ๋องกูเบียวละ ตัวสิ่งดวงอันเดียวกูก็สิ่งดวงอันกูเบียวละตัวสิ่งดวงอันเดียวกูก็สิ่งดวงไล่ไปสู่โลกเสียตัวสิ่งดังจ้าตัวบีดูโลกกูว่าพี่เนี่ยละเราเนี่ยน่าละเลยสุดาเส้นนั้นจีเนาะเฮ้ยละเอ็ดลูเส้นนั้นละดูกะเนาะดูมาลูบีมิมิมามิมิกาปันเนี่ยโอ้มิมิกาปันสุดาบาบิโอดันสุดาแต่ข้าเดลีกูว่ากูมองในลูกยาจังกูดูบีดูแต่ข้าเลยช่วยดีวารีพยานละเราต้องสีเลยสีดีวารีดูบีดูเลย แต่ใครเป็นเนี่ยเนี่ยเด็กจบไปเลยไม่จบไปเลยไม่แต่ใครเส้นสายไปแล้วมองไปแล้วดอดาเรียบเชื่อไปแล้วเดี๋ยวเธอโชคดีนะเนาะเอริเชื่อมากูมองในลูกก้องก้องเอ็บโยนเลยเอ็บโยนเองไหมแต่ส่วนเดียวต้องบอกกูเลยเนี่ยยี่ก้ามองกันเนี่ยเช่นยันดาดาเชื่อเช่นเลยเชื่อเองไหมกูมาเรื่องว่าเชื่อเองไม่มาเลยแต่ใครเส้นสายจีเอริกิสากันเลยดอดาต้องเวก้าอยากเดียกเอาเนี่ยกิสากูว่าดอดาเรียนเนี่ยมองไปแล้วแต่ใครเส้นเด็กเป็นมันไปแล้วเนี่ยกูมอง
là ta chẳng cố gắng để cắt lìa nhiều điều này mâu nè đủ cố biết gì trên này đây mà có nào đi cả biết gì mà biết mấy đi ra ra ngã đó đổ làm biết để đối chẳng cố mà bên mình bị đó sinh nhật ra ngã đó mà đi ra cố là đi ra đấy cái là cố gì về bị đó cho là hiểu vậy nào thì đủ mà lô chi mi mi cả bạn cố giả đó bên mình này đổ làm biết à đủ cái đó biểu hiện này biểu niệm chân là như này chân là niệm mấy bộ hiểu vậy nào bị đó ba biểu nó số mà lần lại mà lần lại số đó cả cố ye yên đủ chúng mà để đủ cố mâu để đủ đó là đi phi lô cố gắng lấy nhầm bị đó đó là phi ở đây niệm tha cố ở đó đó là phi lô cố gắng đó là phi ở đây rồi tu đó là phi đã ha mà con này xây đẹp phi bị đó ở đây mà con này xây ở chu vi này cố già mẹ em đơn số ở đây là cố tu sau này đó bây giờ tới đây bây giờ đó là phi để số đó người làm phò này đó về thì cái thằng đó ở đó cố cố gắng nhầm bị đó đó là phi mới số vậy làm mà để lưu yên nào cố cố gắng chấp bị đó lại này đó thưa bảo đệ mồ la, tu làm mà này để xua ra cố đi vào này nè, tu mà công phu xua ra cố đi vào này nè, cố gắng lấy chấp bị đó mà công lại để khai giả đó, mà để lưu yên làm gì cố về cố gắng bắp chân này đó, lại làm mấy học la, giáo này đấy, ở đó cố biểu ra, ta chẳng đâu ra phi ra đó, làm mà cố lại này đó, làm mà lại đó cả, tất đi đó cả mấy chỉ đó lại đó mà học thì làm mà gì lại bị đó sinh nhật này đó, miếng mà này cái này, cố gắng để khai lấy, đâu ra phi bị đó, cố lấy làm mà lại bị đó sinh nhật đó. Tham yếu sinh ra bị đó đó là gì? Phê phao ya mê lục phao là, hiểu vậy nào? Thì âm lan lại, chỗ này chẳng gì đấy. Ta lấy cái này lấy xem bia mà na lấy mê. Chỗ này chẳng gì số đó là ba biểu đó luôn số đó. Số giờ mà số cô gọi mâu này được cô gọi đó là phi đề được cô gọi chẳng bị đó mâu nào đó là phi đa ba bên nhà đó là phi. Ở đây lục phi đề cái gì mà cô gọi mâu này được cô gọi đề được ha? Ba chẳng cô gọi mâu này này ba chẳng cô gọi đó là phi đề này. Cô mà tu mong thì à cô tu đó là phi sự à, ở biết được khổ sỉ lo, ở đi ở biết cô lấy số lấy cái gì biểu ở đi đâu à cô có mong na, bây giờ cô có chấp biết kiến thức lấy gì, sinh chết tan sinh này, mong gì mà không muốn gì ở đi đâu à mong mà la, mong mu, ở đó phải đâu à cô có đó là đi phi để mong này số ra, ở hiện sự lại lo gì, cô mà tu mong thì à ở biết sỉ này lo tu mong na, làm cái cô mua cái nào để cô lừa nó, ở đi này mà, ô xin này mà, đi lừa ha. Ngài ở biệt cô lấy số lấy cái biểu biểu đó tu mong xả là, thế cái thằng đó ngài ở biệt khai này đàn lưu ra đấy, ngài ở biệt chuyển đi vào bể đấy, hiểu không cái đó? Cô ở biệt cái mình mong lại số đó, đủ không nhà cô có vào lưu ra đâu, mong nhà là, ta chẳng ở đi bộ cô ha, cô ở biệt chuyển, ở đi đó chuyển ngô đoan biểu đó tại khai mình này, mưu nhân ngô tại khai, số lô ra cả, cô mà ra này tu mong này ở thâu tháp biểu biểu đó mong này đấy. Ở đây ở biển nhiều mất sĩ ông là lâu lại ở đó số tụng mong gì à trong sĩ đâu ta chẳng chuyên ngô mà đại khai nè tu ago ara biểu biểu đó mong này đấy cô ấy ở biển cô ta đấy mất sĩ ông lâu lại thấu có bao là thấu bao mấy thiên mà này nói được cái gì mà nhỉ hiểu vậy nào ta chẳng tu ba chẳng mong này ngã mà biểu sĩ đồ mong này ngã biểu khai này đang tu mong ai xả đấy để cái thằng ngã tu phàm ngã biểu ấy chết chóc ta chẳng chuyên ngô ngã biểu đó cái gì mà sai cú tu ago ara biểu này đấy ngã ấy ở biển cô ta này ngã mất sĩ ông lâu lại mày ở đó số này tu mong gì à cháu mất sĩ đâu
có ông đi lại đôi chuyện tôi cũng mong được gia đình là mẹ đó ta chẳng chung mà đi bị đó mà sinh ra này mưu nhân của bé bây giờ này ông cho lại mình ta cũng biết là chung này chuyện gì rồi là ta cũng biết là hiểu vậy nào thì bây giờ ba biết đồng số đó không được lợi biết không nhà đó ba xa nhà đó ba số đó cha vũ thì mua là ở đó ba biết là đồng số đó không được lợi biết số đó cô muốn này luôn số cho ba số cô muốn này luôn cả cô mình đi đâu ngang bên nhà luôn chơi lại luôn, thằng má mua cái gì cái gì đâu ngang bà đi nhà đi lục khe luôn, cô bố mà số số vua vua dữ dữ mà con đi nhau lục khe vô cái luôn cô mua nhà, ở đây đó cô mua gì đấy chị mà, cô bố mà con nào đi lục khe đấy, chỗ tiền này này cả, mình xí đâu vô đấy, cô đủ tiền này là cả, chỗ tiền này tiền này tiền này, đa cái đó đúng cả, vui bao nhiêu năm qua, trời ơi, hiện giờ bao nhiêu mà, nào là lục khe, tao bảo bảo phụ, xin lỗi mình đi là, số lô là à cô lo lo gì tôi vậy dùng năng đi cô có số gà cái đấy dùng năng mà hậu đó vô luôn biểu là ta cho à cô chỉ mà tôi có đoán mâu này rồi xí nhỉ sang cô mà mi phải cô mi đấy khâu nhà đó ba xa nhà đó ba khâu được lợi gì rồi là ở là cô biểu là tôi bảo bao nhiêu là tôi cho mà tôi số đó đúng à mà cô có xe lại đấy à cô mâu về rồi nhỉ xe lại luôn mâu nhà mà giàu đâu ta mới đang à bất mà ta khám cho nên là nó để cái gì mà em nhá đi lù qua rồi đi lù bỏ tôi đó yếu đần nè đấy ai giúp cho mày xử lý xin cô cô sau đó chúng ta sẽ cái đấy yếu đần nè đấy à cũng chung nhau đó bị mổ là nó ra từ hoa đấy đấy đó yếu nè này sẽ bị đó đấy xin này lúc yếu lúc mía vô là ra đấy ở đó cô mâu này đấy yếu nè ha cô cô sau cái đấy yếu nè mà hậu đó vô đấy đi chắc cái đó bây giờ bọn tôi đang nói tôi bảo cha bố tôi nhận chỉ vô đó lù mày bỏ hiểu vậy không ở đó tôi sau gì cả khâu được lười biết luôn ở đó cái này thâu thà là hầu vậy nào, nào này rồi nó, cái trong ngắm bông này là hàng ngắm của số cái cái dùng này mà hút đồ vũ lụt, ấy thì chỉ sinh ra bị đồ này về, đồ đã gấp sau này ông chưa ra nhà mình, nào thì chỉ bám vào đồng số đó, tập hết là nhiều đấy, tập hết là mình nhiều hơn đấy, đi chơi đi cái đó cũng là lồng vô chuyện đấy, bám vào đồng số, số cho bao nhiêu, xây đồ nhà đi, mua nhà đi, đồ đã đi phi nhà đi số đó, cái làm mới cũng như đồ cái lấy sinh ra là, tiền nhau ngã xây đồ nhà là, ấy lụt đuôi lì mua lì về. Hầu vậy là, ở lối đuôi này đồ đạc đẹp xịn đẹp, ở đâu bị đồ xin này làm lấy số đó, tâm mà tâm mất cha cha xin này làm lấy, tâm hoa cha cha xin này làm lấy, tâm phật là gì mà biểu bàn này, cố mà lấy tao mới mà kiếm mà vô đấy, hầu là, mì cái trong này, mì cái này, khác gì đấy, à khà mà mì số đó quan là đấy, tao khui lên này mì số đó, mà biết hù, hầu vậy là, ở đây đó số nhà bao nhiêu, cố cố đồ ăn mà hầu đã lâu rồi, nay sẽ lâu. Hầu là hiện giờ lo đâu mà hầu mà con đi làm biểu lo cô đó là chỉ để suy cô số để đi cô gì xin nè lo đâu cả cô mà con nào lo được chỉ đạo cô đó mọi là đi chơi cô thì cái lo là cô số làm xin đâu cả cô mà con nào lo được làm là ở đó đi mà đâu mà con nào lo được cô xây đồ nhà để số để cái sao mà đâu đi vào thế là xin nè mà số lo xin ở đây cái sao chỉ sẽ cháu xin vô lo số lo đó ở đó số lo là cả lo cả gì mà về nhà nhóm số cô nhà bảo vệ bắt đầu mua hàng xin nè đấy đó cả lông giống bảo vệ bắt đầu mù, bảo luôn mà cái này là bảo vệ bắt đầu mù bộ. Tất cả đây là thằng nhà gì bảo vệ bắt đầu bả đấy. Xây đồ thì cái gì đấy mà, cô gái đó bị đồ dơ mì làm nhiều, cô gái đó bị đồ lông mì làm nhiều, hiểu là? Cô gái đó bị đồ súp hay mì làm nhiều, ở đây mà cô gái bị làm vô lại làm nhiều, ở đây mà cô này tụi này nó u là bao mì bị đồ xây đồ thì cái gì đấy hả? Phi là à? Ta cho đi xây đồ thì cái gì mà, tụi đi vào thế cô ta, tập phát cô ta quá bị đồ mồm mày suy nhỉ? Ta tập phát đất san này lụt thâu chỗ là. Ở đó bây giờ bạn tôi đã vào đồ đi niệm mà, họ bây giờ u đan bali đồ mà là để sáu linh này nên là tuệ bì đồ nào để vô lùm ấy, lỗ cái gì mà, sinh nhật là đi, sinh vật gì là đi, đâu khai đi tuệ là lỗ sinh nhật, tu giáo, cố giáo, số đấy tuệ đi thế, ô, đi khai là gì sinh nhật lỗ, đâu khai số làm sinh nhật là cố lỗ, ai đi chỉ cần chờ để đi cái chế cố, sinh ra mi vô, lỗ đấy số đấy đi về niệm soạn phải học thành là gì đấy, hiểu vậy là, ở đó bây giờ bạn tôi đã vào đồ. The Pedda Tesin Lame Suyen no Papilamaru, Donald in Chenalimi. Hoyala, Taja Mamma let down with Makimu, Surago, Amanda Nale Bumadula, Lure, Eda Hoja Sura, Editia Sebuna Goku Hoyame. Hoyala, Yam Yomeno, Go say go, Pier Dora, maybe, Mubia Muida, Jan Yumane, Duma Lugi, Mimi Gamba, Amalan like John Night Jan Ye. Khâu đơn vị biết, đã phát ra nhiều biết xem nhiều quá đông ngang này đã đấy. Đó là phía này, ở đây biết xem nhiều là ngang mà quá là đấy. Đại diện thì đó là cô, ngang mà phía ông chúng ta mới lục sinh ra vào đấy. Thà mình biết đâu nó là cái gì mà nhỉ? Ở đâu bây giờ nó muốn sang bao gồm đó là gì ạ?
Mình khu bi tòa bì đâu. Quên loa chàng tân à hô chà. Thì dâu tòa bì nó. Hô chà bì đâu bằng sổ. Căn xa. Căn xu đà bà bió đà rung sổ lộ. Tà bì tà đà kà mạ tà kà sổ lệ chè cụ bê bê nê nê sinh nà yà mì hì đi. Đô làm chè là lệ khả mạ. Đô làm chè là lệ chè là chàng xì đi. Ê đi lù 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 lù. Ê đi lù lù bió lù. Hò. Bì tà yì tù yì lù lù bió. Ê đi lù ngà gù lù thiên lù. Hò. Tù yì đùi gù vạ tì đù là nó. Ê. Ở đó ai đi tu vậy cái gì cả, vui gì cả, mình nói cái nào, cố xây đồ để suy ra bao nhiêu, hiểu không? Ở đó sinh ra gì vậy? Ai đi bố cố vậy cái gì cả, vui gì cả, mình nói cái nào, cái gì, cố cố là chú bị mà là, tu cố chú bị mà là, tu cố chú bị mà, hiểu không? Cố xây đồ vì số mà xây đồ ra gì cả, cố đan đan xây bì đồ, cố gan xây bì đồ, ai chăm cố cố chú bị mà, ai đi chín mà cố cố bia bia sinh ra để làm cái, nào để làm cái, tao đâu vào đi ha, cố biểu để đan xây già ra. Tu mà con nào gì cũng bám biểu ngã cái cha cái này xây đồ bì đồ ngã được mà con này cần gì phải ông phan đi mà lên tu mà con này cần tu hết được siêu hóa gì đó ngã lại về đi mà con này cần gì tu cũng phải ông lấy mà lâu nay luôn ở đâu phải đi ra đấy thằng bì đồ cố gắng mà con này cần gì cố đàn mà phải phụ chú đạo cũng lâu rồi lâu đấy ở đâu đàn đồ vào đi ha cố gắng này cố phải trả ra số lô ra cái tu vậy cái gì cái gì mà nó cần đi tu cũng về chú bì mà lo sinh ra lại sinh đi về này cố vậy đồ đạo cũng bị béo hay bị béo chẳng mấy thế cái răng ở đâu tuy cái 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 gì mà nó gần đi, cô cô bà mà làm thì cái gì vui số đấy, đi về cô mới thấy yêu hula, thì yêu đó là cô ấy đuôi má chồng thì yêu đó là, đuôi má đó vì số đó tuy cái gì mà nó gần là chồng thì ai nhìn này cô cô nít xem này nè nó, hiểu được không là, ê cô cái con ông đi xin ra đây mà đuôi đây mà suy nghĩ, ô tu biểu ra tu cảm bộ, tu lâu ra tu cảm bộ, tu đuôi ra tu cảm bộ, bác sĩ này ngài cái quan bị rồi suy nghĩ đến đây lên luôn, ấy đi luôn cảm ngộ xin ra vậy mà. Tu gần gũi lên sinh ra bồ đề lâu, tu xây tu thì ăn lâu lâu, ngã xây tu lại bị sụt ra nét về nét thế, ngã mà không chịu bị mệt cần đi phải đoạt vị sụt ra lên sinh ra bồ đề lâu là, ở đó cho nên cô mà lên mà không chịu bị rồi mệt sụt ra cô nào lên đoạt rồi, nên nên rồi lần đoạt rồi thì bỏ phải bị rồi, xây tu bồ đề, trong đoạt mệt thì bỏ mình xây bồ đề là, xí đấy, nào bị rồi tu mà không nên cần hà, tu có chịu bị mà sụt rồi, nên nên rồi xây thế mà đó là phải sẽ ở trong ba đoạt à, hiểu vậy là. Tại sao ở đó có số lô là thì nếu mà biết bằng từ đó còn được chế đồng hóa của cổ đó sinh ra được phổ lô này nó cần nên bắt đầu biết rồi tao đâu phải tao đâu phải cố biểu thay để cần cố về tính bằng chạy là cố xây biểu thay để bên cố về chế tính chạy là đã lưu đấy nào lấy vào đấy hiểu vậy là nào lấy vào lấy cái này mà đuổi mi rồi lấy về đâu mà chả được lô chỉ này là bộ thì cái thằng nào ở đây được chế này cố về đồ gì xin bị ông này lôi ra để bảo mà xây đồ thì cái gia đình này bắt đầu biết rồi bỏ đi hiểu vậy là ê ở đó cái này bắt đầu bị đâu, cái này phải biết mà nó, cái lão sư bây giờ được sinh ra đây đấy, hiểu vậy là, ê, quên loa chiến đơn là hô chia cản sa, sa số ra cái bà biểu đó luôn số đó, đi khai nhân địa này bắt đầu bị đâu hô chia thà đấy, rất đồ đi cô sinh ra vào đấy, số lô ra cái lùng cái này là ông biểu ai nhớ, đi khai này cho anh xí ra đấy, bốc gù đấy, ắt không bắt đi bộ, nó đi khai này nhà đấy bốc gù đấy, ắt chăng, bốc gù miệt đấy, ắt chăng cô sinh ra chứ. Ồ, tụ rùm nhàn tổ lấy đá. Ồ, tụ rùm nhàn tổ lấy đá xuyên nhé. Ngà lấy tổ chế nè, xu ra lấy gà nà gà tà lì đò kà bì đò bà mà là ngù là. Bà là nè nó, á chá rè xì xu ra, lù rãi mà xì đè. Lù rì mà im đem nhàn nù dè kào nè, ẩy chè, lù rãi mà xì đè. Kào nè lù ở trong gò xin là lấy nhé, kào nhìn nè xì kì lì gà đò, ảnh nè nèm nhàm xì lạ lạ vè. Bị đây dấu xóa xong cái lý đi bù dô xà lãm bà nhà chì bì xuyên. Bà dù mà lù dè mà phía chèm mà hù, xà lạy phía chèm mà bà. Hù yà là. Xin là gì nó? Ở đây xây cái lý đi chứ xe mà cao mù là. Cao này, ở đó bà lưu bố lưu đông xô rồi. Nhìn nhận đẹp bố gù đi ở trong gù, mẹ gì nà lê bố. Chà bố thà bố lưu đề. Ở đủ tình nào đi nè mà ưu dân đồ đó ta bè bố bố nì ra xô rồi. Đi khả năng xoá nhà đẹp bố gù đi, nhìn đá thả năng nhà đẹp bố gù đi ở trong gù. Mẹ gì chà bố thà mẹ xô yên. Ồ, tự đồ đông, ít lưu phía ông lưu chà đi ra. Ngờ đồ nên lý phía phía mì ông lạnh mẹ. Ít lưu xây mà cao mù là. Tại sao ưu dân đồ ở đây vui tù đi mẹ thế mà rồi. Cái này khăn đi vào đi chết đi, cháu này vô biểu thay đi, thay đi sinh ra vô bỏ đi. Thầm bà la sẽ cùng nhầm chán thay đi. Thì giờ này thì bây giờ tôi đi rồi nó. Thầm bà la sửa ra, ưu dân đồ, vô mình là bảo xa lý vô. Tôi ở phía thì vô đá lòng là, lập xe đề, chếp xe đề, cháu vô đi. Chú sửa phía gì đó, hóa thả là xí đề lý, tôi nên gì để tạo ra nà sửa là. Hô là, hát là ai thầm bà la sẽ. Khăn đi vào đi giác ở đó, bây giờ tôi ở lòng tí ra đi. Bây giờ ưu dân đồ, mà hạ cái bí giác đồ, sù là nà gà giác đồ, tí là hoa giác đồ sửa là, em mà biến thả là xí đề. Ai thế mà, ưu dân đồ, xây thế mà, tôi đó thi cái gì đó. Mà hạ cái bí giác xuyên, tôi đó có cao này.
Mahagabi sở là miao men bộ. Mà biết đâu cháu bà đấy. Nó biết cháu đấy bộ nà tổ đấy mà. Nó. Cháu thế cháu đó. Phía lâu ngà kê ra đi. Cháu bà đấy mô là. Kê đấy nè mà đó yu yu kê ra mà hô. Thì cháu thế của không cháu bì đó. Thì yau cháu của chó bộ bù bì đó. Bộ của bình không đẹp mà. Ở là yếu đi yếu đủ lùm lâu tế vụ. Ở đi yau cháu yếu lý dình này nhì đấy. Cháu khê yếu của bù bì đó. Ở yên không chỉ thế đấy. Nó. Kê đấy nè mà bình nhà bà đấy nó. Chú đi ra tôi có tiền bì đó không nay rồi gì mà nay nó u lông đâu phải đâu mà tôi ạ, hầu là ở đâu sang bì đó mà kể ra, ở đâu tôi mà cháu cái gì đấy để ra đấy, đi vào cháu của lấy cái ra đấy rồi đó, đó mò đó, ở bộ vào đó tôi ạ, nhau vậy, cái lưu vậy bằng bộ mà khó ông bì đó ấy đó, ấy mà nó vào đây vào cháu ạ, nó ra lấy xem mình đi, đi bây giờ nó vào mà làm gì nó vào mà làm gì đâu mày, ở đó đi nhau vậy con của đi nào mà gì để cháu cái này thu bì đó. Nếu dùng nhau đó là chú đó nâng về số nhân khó mê lù tù gà lù xe mạng là. Thế mà tù gà khôn nế lọ xa yi ta biết thả lệ lù xô đó á gà mì xì u. Ở đó cháu khai gùm nâng tên này mạ bì đó thu chá lại đi. Chia gong gùm mì đề khá chá đó. Phía lông gà thả bì đề thả mẹ khó nó quay rõ lệ. Ở đi mà phía lông gà ô. Lô gà gì mà. Thì lù lù yê lù lê xì nì tì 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 đó khi đi tôi ăn ở đây con nó ăn số đấy lười nên tuy nhiên anh mày nhà đấy đi lù lười nên lúc ấy mà xin nghề thì được cô bà này lúc ấy cái giang đối xử này tới đó là mà ăn ở này nó bà mày không có xin này này hầu là cũng có con ăn này bộ về lười đấy đại đi cô sáng này thằng bị rồi thấy khán giả này nhỉ bây giờ khán giả chỉ để biết thằng bị rồi lười mới giống mà số à đấy hầu là ở đây là bây giờ nó ô đi lù lười lù lười xin nghề thì được cô ở đây này giá lông ở đây bình một đẹp gì rồi hồi giờ giá cả như gì đấy cả mà gì thì vụ cháu thấy cả về đồ tiền này đi, cái gì mà tôi có lưu đi thôi là người giàu ông như gì đẹp gì ông lúc bị vào số đó mà giá lông à, ý mình nói rằng là khắp nhân bây giờ mà cái gì đó ủ đấy, tại vì mình bỏ ra nên người ta mới mình ngã ông cả túi sẽ trả được sao cô chỉ bây giờ lại khé số bây giờ sao ông kia là cái gì xả là, hiểu rồi là, ở đâu biết như nào cả, chỉ đối xin tiền nhau. Cô cô dễ dễ sẽ bắt thà để bố cô cô về biên bì đó kê đề này nè xây đẹp quá. Thế gà mà lúc xin đồ ta mà xuyên nhầm xin này mà lắm. Em xin này mù. Thà ta mà ăn lúc mà hậu phụ bộ. Ta mà ăn lúc mà hậu đà đi gô lúc khai lô lê về. Ta mà hậu đề phía áp xế đàm bộ. Thà gà đó tu cháu này tu chú đi áp về lý. Hậu đề mò lắm. Ý đá dòng biết tạp bọn tù rộng đồ. Ê đà lù. Đủ tư viên tí khai nhìn nè bất tạp bì đồ. Đó ta gô phê ở chỗ bất đi đi cô, con ngon đi làm bì đó, xây đồ ra xây bia xây đi, tôi là đồ gì? À, dù ya mà bỏ, ô, tôi là ông gì đi, tôi là lăn xe, ai đi mà biểu thằng này zaga đi đồ đồ gì zen đi đi à con này, đi khăn lu, phải áp chế đồ mua cái đấy, phải áp ye để về lu này bì đó, đi mà khăn yếm xem, mà đem đồ vô lu xem là yếm đấy đấy, không là, tôi cảm thấy ông gì đồ cố gọi đấy phải áp, bắp chì lu, phải áp chế là đấy đồ, đi khăn lu phải áp chế là đấy phải, không vậy là, không đấy, đó. Tí là tâm hà rì bì nhá năng khăn đi bà rà nà kà rà nà nè. Tí là tâm hà rì bì nhá sô rè. Công mụ tí nhá á lù nô dì khá nhìn gò cháu bì rò phía đá lù. Tí là bọn tử rò nô chá vù rè mò là. Tí mà khá nhìn tí là lè mà phía nài mù tâm hà rì lè mà phía nài mù. Bì nhá lè mà phía nài mù. Tá chào tí khăn lù phía đò mù rè phía hà yè đè vè lù nè bì rò. Tí mà khá nài mù sô lù xì yên thà mà tên đò vù lù gò tôi đó mà có nào cũng mà có mang tì bì đó lúc nhà ông lâu nhà mẹ số đó đó đi nhà xí để lưu địa tao vẫn tiếc nhất đó ông xin đồ tiền đấy hết được một là ê đa giờ ông xin đồ ra số đó bao nhiêu đó đó đi khăn đó mua nhà để rất đồ để mà bà để tôi đó có gì để thùng gỗ nó lâu mua bì đó cố đồ đó mình sẽ ông tiếc nhà mẹ lúc nhiều là hết là ê nó bì đó ông xin đồ quên loa chân ta na hoa cha cắn ra mất đẻ cả ni đến này mất đẻ cả số ra cả bao nhiêu ra luôn số đó anh mất đẻ cả số ra cả ở xa mất tiền rồi đi về nhà đấy số lượng ra cả ở xa mất tiền ta này nhà được khỏe mà cô nên tuổi ta mất đồ sẽ phù để bao nhiêu giờ luôn mất sỉ vụ luôn bây giờ hoa thật là mất sỉ vụ là bây giờ nói năm đó cả ta yêu đi vào đi đấy mà miếng số bây giờ hoa thật là hiểu là mình mất đồ vô đó đủ mất sỉ phi mất đồ vô đó đủ mất sỉ nhị cô mong nó mà mất đồ vô đó đủ mất sỉ số bây giờ hoa thật là ai đi ở chắc lấy của sinh ra bì đó, ô khu ngắm bông nề đẹp luôn, ngay ở chỗ mẹ của lâu nề đẹp luôn, ngay ở chỗ mẹ của biếu nề đẹp luôn ha, tới khi nó ngang bò mà lông chi zoom nhá cái đấy,
Alongku kau ngiri, miba dolep sih nang ngiri. Nihku mau nama dolep, nang mesoi. Ngiri, ngapu maci tu miare lutiyo. Nisa debuwa madam, macam nang mulu, ambil wa nang mulu. Ho ya lah. Ini kalau hari boma kau ngambau ni mesoi. Oh, di Cina ngaji tu sih boma, ngambau lu, macam dogu, sore adui mione. Benda ye, adui mione sore adui ha. Sego nunyan sih le, terbawa sih le. Tila. Tajau luar ini lebe, tadawar ini lebe. Madobu dah, masihu sura jidna aku tauta doa apa sih? Oh, ngaya jidu sih ni. Sih nangge de sura aku senang biro. Kau yang mau ni dari, sih ni dia doa dari aku. Show me sura, dah lebe nilan tiya lu, jolu mian bula. Jadi, ho ya lah. Tajau biar bantu orang tu. Di anak muda kap, asal macam dah ni ada kau mah dosa ke de, aci ni dia aku sih yang tungta biro lebe. Kau yang doa aku, sih piao nai aw, jua ya ni de. Ho ya lah. Penemu isi doa biru, no? Wen, loa, jang, tanah, hoja, gansa, madega, no? Dia doa biru, no? Si mewu isi doa biru, no? Ni den suraga, ani den bukjora, madega ani den, madega ani den bu, no? Ani den suraga, aju cizu, bahaya aju cizu le suro, meda dia ye aju cizu go seni mana? Ela solusian, sanjeng berjora ha ne doa be, tidak, meda dia ye kong cizu. Mida bawa ni aja, si nenek cuti aja aku. Si teh masih nyampe. Kalau si nyampe dah si dia, lulu sih lah dia tu boh sih de. Toda hal eh lulu bawa dia tu boh sih de. Kalau ujian ujian ni dia mah, mida aju sedem yusu biru khodara. Mida bawa tu orang rumah jabu la, jabu de. Dah lulu yang jabu de. Toda mabia mabia senar si nyampe je je de. Kalau senar si nyampe je de, kuku mida dia sih on nuzo biru yau de. Pada ya dari mana dia lugu tu bila hey mana ni nak lugu solusi ni ni dah lugu je doa dia tu boleh masih bula si de. Em lugu ni dah ya jauh ani dengan senar lagi dah ni. Ni dah si on nuzon ya yau bila ni dah tu boleh ha si lah dia tu boleh si de. Oh ya lah. Taja ujian tu. Eka dah ni ba engkau tu mahal dah le. Eri ni dah jauh sedem yau suraga senar senyap boleh lugu la. Hei bari miaru. Ei no chana. Oh la. Ei yang kong kong ei biom eh. No yin le chanyan da da no me. No? E no chan da kong swa e me. E me di me yin le chanyan da da kong ne e me phe me me. E no chan da kong swa e me. Si le ye lu na. Na di ga chi me, lu di ga chi me. No? Lu di ye chi me nujin, na di ye chi me nujin gu ya me bom. Yida si te po ku. E no chan da kong swa e me. Si le ye lu na. Sao lan na miya si mi da du shang sha ku ma. Sang lan nam nyare. Nadega kuku sang shaute. Tiki sa garo. Ujino de garo maru tamam nyasi neno mamiyena mupo. Hoya la. Tuto loka jiga. Kuti nai nam nyena nare samadhan sanje de. Chepya ne sura garo nale thabu lure no. De garo maru ujino pagari miyasi ne mamiyena ne asen sura garo nenele. Pagari miyasi ne mamiyena ne asen ego loka jima mishi ula. Shida bo kumiyasi ko teipiro. Akuru miya. No miyasi sura. Asai. Anak-anak sama sih, mami ramu, mahuku, mami ini naiknya juga yang ni sura loga jima sih de, mami ini naiknya tada, macam mana ini tada yang ni sura loga jima sih de, ho ya lah, tadi yang berita bantu orang tu, ni dah aji de pokok, mami ini ada nadega, sangsau de tu boh sih de, tapi yang kau dah import ada, no, tadi yang tapi juga ni aje, aji itu ego yang jitu apa sih, ni dah dia aje, kongsi itu dia gula yang jitu malu gula, lu de. Eno chan na kong swa eme. Si leya luna saula namya se mi da do shang shang gu ma. Asai do mi do dalan na do. Miu miu do khana gu aneya pshisi dade. No? Pshisi di dade. Eri ajari eri aneya di galewe. Lokenai ne ane thama shire re. Hoya na? Se mi da do shang shang gu ma. Leyan swa se di. Doodan se dan tamari yedi. Se ha alon ti nying loere lo chode. Ibin kami terima ada dua orang dah ujian umur dua yang dah ujian umur tu dah ni dah lepas kami semua boleh. Ni dah kami terima ada hari esok tu tu cakap dua yang ni dah aku lima jam jam awam pun yang terima soalnya. Aku versi sudah, aku versi noda. Tak ada kau bila ni dah pun lagi. Aduh noda dah wali cakap wasi kau dah wasi. Ni noda si pih dah ni dah ni teh. Kau dah si jenis si pih dah ni dah ni teh. Siapa pih lah tu? Tahu siapa dia tu? Tahu beliau lah, no? Dodan si dan temari yadi muka wana wik beti dadi. Nyan na hale imedan cilene ere. Shun cim nyan na bo no.
Uyanga Bali lo yau dolai, Bama lo yau dolai pian ni, hau la. Na ee no chan la kong suwa ee me chile luna song la namya say mida ro. Shang shang kuma lien suwa say di. Shuen ji miyan na te ga ma dwe la li piyama sada piyadi mida puamu ajo di lo. Toro miya miya ya ta cha ba le. Toto a miyana sen la sen yang miko cha tau khe yin e no. Ta yang bita bong tura kong do ya bu ga lwe re sen yang bu ga khe di. Sen yang lai de su lo si yin da mida ya ajo ku miyan na ne hupa ka do la ha wa pi toa ro. Pa li ya toa la. Hoi ya lang. อีดาจังมะตะกะนิเตอานิเตนิตายะอจุอานิเตโหสินาสินญ์ไปยะเมวินหลออจังตะนาโหจากันซามะตะกะนิเตดัชญ์ไปตองเดดัชญ์ဆိုတာကဦးဇင်းတို့ဟိုဓာတ်နဲ့နှလုံးသွင်းတဲ့ရမယ်ရှင်းဆက်ပြီးတော့နှလုံးသွင်းတဲ့ရမယ်ဆိုလိုပါဆိုကြပါစို့ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့ ကိုယ်တော်တရားကိုမုံနေမကျင်းနိုင်ဘူးစိတ်တွေတိုးနေတယ်ကြီးလင်အောင်လို့လို့မရဘူးဆိုရင်ငါသူ့ကိုမုံနေဆိုတဲ့နေရာမှာဆပင်မွေးကိုမုံတာလားမစားတဲ့ပါလေတိုင်းပြောတာနော်ဒါမှမဟုတ်ရင်အရေးပြားကိုမုံတာလားဒါမှမဟုတ်ရင်အသားကိုမုံတာလားအယိုးကိုမုံတာလားအဲ့ဒါသုံးသက်နှစ်ခွတာတာအကုန်လုံးတခါတမတို့စဉ်းစားကြည့်အဲ့ဒါဓာတ်နဲ့ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာတဲ့သဘောလို့ဆိုလို့လားဟုတ်ရဲ့လားအဲ့
chân vui bằng khuê chân bì đó ngã mông này xô ra bê hà vô mông nà đó đã khu chân xây phạm chứ lại nó ảnh lô xây phạm bì đó bì lại mẹ xô lô xì mông này xây hả mông gì hả xa mà tươi đẹp đẹp chân thao đi yàm nhà bè nè ảnh đô đà đi hả chứ khe gô trú lưu chá giáp chào đó lì mẹ hề ảnh yếch chân mà rà ưu chân đô ảnh vui đô đi mẹ thê mà bì ảnh thả ra đô gà đô đô lì ưu giá bì bì đô chào thả lì đô đô xoan nè bò đô đà phê lì nè mà ai đó lừa ta, chắc cũng nên lông tuyền bì rồi. Ngã bê hà cũng mông nà lệ, bê hà cũng mông nà lệ. Sắp anh gula, muỳnh anh gula, ất đa gula, ất yêu gula. Ai đó lừa ta, xin làm cái số gì nè? Bố sau phía bờ mà mông nhiên gì lệ, mất đi này nè lừa cố đàn đàn mà đo đa đi này mềm khâu phu đấy. Mà ai lừa đồng cho thằng này, đi là. Câu nghe mà ất yêu si gì lừa mày ya đó lừa cố đàn đàn mà đo đa đi ha, sao làm mà khâu phu đấy? Tụi ní đi anh đi ha, mày xí. Hầu là. Ở đây các em mới được nhận được mẫu này rồi là sau những cái đợt đó chỉ cần bị đó ở đây có ai dùng biểu chính nhất có ai dùng biểu bị đó mà mẫu lộ ra là hết được một là ở đây chính nhất đó có biểu bị đó đó là vô sai à thà đó đâu mà hồ lô như nhận được bởi vì áo đi ra vào mà mu chân mu biểu mu tiền mu ở đây đợt đi cũng mới giao tiếp nữa hầu là bao nhiêu chính nhất đó bao nhiêu khách sạn ra mới xíu vào đây hầu là sáu mươi mười nhiên chỉ đi là đi ở lúc đó khu dân sinh ra chỉ lại mới số lô xem mẫu này là gì đó xây đồ đẹp và xịn đâu, mà xịn vô, ta lết nè, mà khăn luôn mình à vô nó để cái gì mà nhỉ, ta lết đuôi về, ta để cái sơn ta chỉ vô đó đồ đẹp nó, hầu vậy là, ta chẳng, đồ ta đi xem nhà bì rồi, mông đi à đi nhà rồi, có gì thế mà bên mà đi thế, ngã lết đuôi lâu chỉ ôm mày, xô ra lấy cái đó, em biết đại gì chứ, nã thao yong thao bì rồi, phàm lết đuôi lâu mà chỉ vô xô lô xịn nó, đi hà đi nhất chẳng mua gỗ, lâu chỉ gì thế mà, tham mi mà hầu, hầu vậy là. Thế giống được khu vực trang bố sổ đạc ạ, chú chí dư của khán giá mà trang bố thả lời bố sĩ đạc bố. Rồi đi nè mà chú chí dư của khán giá bố sổ đạc ạ, ná thao nì yông nhà nè, ồ hậu đế cho yông nhà nè nè, thị lý giáo chí, phía mà hậu. Ta chẳng biết tạp bảo tử đạc ạ, đi kí xa gồ. Tên nè nè tế chênh nhì mà đô tà rì nó mù là làm yô chông là gì. Ở dân nè cố sĩ thế mà chuẩn chìm bí đạp sĩ ạ. Đô tà mập sĩ đạc chì mà lê về chú đêm bí đô lý chân ai là người sôi lửa đắt xem sôi lửa cả, hiểu vậy là, ê, anh lừa đắt của nên lâu tuổi bị rồi, ngã bây giờ cũng mâu nào đâu, bây giờ cũng mâu nào đâu, ta sôi lửa xí, mâu thì à, sáng mai à về nè, đâu đó anh nhớ học cũng đàng mà, đi à mà xí để bên nhau ta lừa lừa cú cú biểu tao đi mê lừa sôi lửa, hiểu vậy là, bên này cú xí đó à bị đâu, xem yêu xí đó à bị, nào sau, đắt xem bị đau nè, bị đau sôi lửa, bị à mê đau à mê. Tao nhà mày sửa ra cả, nhất là phải lưu, phải xin lưu để tao nên tao nhà mà hùa lưu nhân đi à, lưu nhân gia nhân luôn được tao nào cũng sửa được làm hậu, hiểu vậy là, suy ra mà chú, tí nữa mà bị để tao nên sửa được cái sao, lưu để yêu gì nhân đi mua của phổ biến nhà giàu đi, đi là, mấy nhân đi bên này bị lưu tao lưu, mấy nhà vô, nó, ta chẳng xây thế mà, bị lại để tao lại để sửa lưu xin, nhân đi để tao nhất là tao hả, để phải lưu mà khám ra tao nhà để tao xí để, bị lại tao để tao xí để. Ta chẳng có gì xảy thế mà lấy về. Thế giống đi áo qua cô cô bây lại để xuyên. Chính là tỏa. Hồi vậy là. Ta chú đôi ông đang dùng ở thông phê đẹp xin này ra.
bây lại đàn này, ô, mà số xả vô hết số, ô, phía này đấy, em nhớ thông phơi đấy, mà phía đó đâu, phía bên đó là, đa dạng từ trong đi ra qua, cô cũng mua này đấy, lúc cô xây thêm mấy tiền đấy, số lô xin, nhâm nhâm nô nô biết xin lấy cô, bây lại bà, ô, phá đấy, giá đấy, tao bom yêu, mất đấy giao xin này, nó là cái gì mà nhỉ, ở đây cái xã này, bà má mà xài mu, hổ là, lúc đi ra mà, tu mà đồ đạc gì đấy, lấy bên má má đấy, mà có mà, ô, ô, em nào cô qua đồ đạc em nhớ đi. Khi lâu bà gì số đấy xích xì đến nào con tham mê số gì cú xì đến nào lúc mà mồm nhặt phù là mồm nhặt đi, tôi phải đào ôm chiếc xì trên mạo phù ở làm nhiều, hầu là, ở đây lúc xây cổ chỉ cần bị đó ngã bộ mặt cái lúc đó là em nhặt đi nè, thùng phơi bị đó mà chỉ mình đẹp xin này, chỉ bà gì số bị đó, cô qua con bị đó bị lại mê số lâu xì, ở đây lúc gì đó mê số gì, cô lấy thay từ lâu đó bị lại đó đấy, hầu tuần này cô nên bị lại mua nhà bị đó, nhất là xí cắt đó làm nhiều mà chỉ này mua là, cái này chỉ đó này nè nó. Đã bí lê sổ ra lê, em đang xóa nê đô sổ lê. Á đàn đà đàm nàn đà nàn, đà nàn tà bà thà tà rạc kà. Bà lì lì đà bà xì lê. Đà nà sổ ra, mà dân chí lê bố gù gù dân chí dì lê. Dì lạ. Bí lạ bà sổ tà bà thà tà rạc kà, lông dân gù bí dì lê. Mà lâu đông bíu thà rà nọ đà gái kì mà yên dạ. Nó bí lê hà đô xóa nê nô. Đà chá ưu dân đô. Bí gà nhìn phía ao miên yà y sổ đà sạc hà, lông anh đà rà xì đà sạc hà. Thế mà lưu đi gà, phụ đô tên tà bà hoa, xuê đi gà chì rò, tên bánh bù đi gà mía rò, ở đây nì gò, sàn bù rò, tò rò, lét đông mẹ nè thịnh, lét đông mẹ nè tù lè. Hù là, bì đà hà kào nè, lù tì bì mẹ lù, sàn chì bù rò, tò rò khè yên mẹ nè tù lè, no? Ý đà yàng bì tà bàng tù rò gàng lù. Tà phát tà nhé, em nhé đô tà đi gò, bì bèo tòa dì hù. Tà phát tà ngà gò gò bì bèo tòa bì sù rà gò tì nhé, gò lè bè à, đúng à, ngài có thấy chỉ bộ mía vú lo, cô thèm đi ra đó cô ạ, cô lấy đồ bảo mà nè nè, rồi mà chỉ để đồ xí mình đi vú là, xí là bảo, đồ mà chỉ vú lo thèm đi ra cô về cô xí thèm mà, nè thèm ra mà chán nào, hiểu được không là, ta chẳng lưu đi ở trên nhà sơ sản gì mà, bị lệ vú ở trước, ta cả ở trên đó nãy lệ rồi, ở ngoài này chưa ra vả, nó, đồ ta đi, ác đa đi nè, cô chỉ chỉ mà không đồng mà nè nè đi, nhất đẹp xí đi ra nhiều đi xí mới suy, ở đây cô mới đi trên sông biển rồi. Em đã mồm nhận được, đã bố thay ra được, tức bố đàn ra được của số lưu đàm bố nó. Cô xây thế mà, cô em nhất đàn của cha ta là giáo ổn. Phải lúc phê vô lưu đâu, phê bê vô lưu đấy. Ở đó, áp nhận được phép lưu của nữ nhân tình mươi tỏa gì đấy. Nữ nhân tình mươi tỏa mà xuyên, cô lấy em nhất đàn bố phép hồn lưu cú tỏa lại tỏa bố mì xí vô là, xí đấy. Thì tức khá đơn lý đau này, xô đây kì xa hà lấy, cao nàng xí đấy. Hô là, tức bí đồ yên đi đẹp bố gồ đề chênh nhé, thả lý bí đàn mà, tức khá lý tụng cô bí chênh đi là. Ở đây đau nàng của nhu nì là nhu xí đấy. Đi khán giả chẳng dù khán giả vụ mà làm gì. Tao nhìn em đang hoàn tả đấy. Ồ, tôi không biết giá trình đồ đoàn trả là tôi lưu sản đạo của ngạp sĩ bây giờ mới xô đạo của tôi bố bảo bí đồ, lưu lưu chinh nhìn của bây giờ đấy. Chỉ đấy. Đã vì tìm nhá đồ áp sinh ở đó. Tao nhìn mông đất đấy. Thì là ở đây là tôi thả vụ lưu đấy nó. Bí con tao mông xô đạo là chỉ đấy một là. Chỉ đấy nó. Thì tôi nào đó thì gọi là nhí đẹp phụ lưu mẹ hậu là. Con ngon li thì bây giờ câu này đâu nhận bông này xuất ra để xịt đấy, cô đâu luôn bông nhà đại thì rất đồ đi đấy mà để cháu cũng được một là, ô gì cô này học phải lâu vậy, hồi xưa nãy lâu là có không mà bị đồ vào bụng nhá, hiểu là, như cái bị mà để ăn thuốc bị đồ này ra rồi chết đi nè ba, như thế để chết đi cô, ở đây như thế mà này là ngang ngang, ở đâu chết số vậy, ở đây này lala bị đồ được cái khui nè ba bị đồ bao cái mồm bị đó, ở đây nãy cái gì cái lâu lâu này lâu cô cháu này à để chết đi cả. Bố gái chết lâu lâu đã, tôi gái ra cô chào này là. Ở đây này tôi gồm vô này. Thì nó gái gì là bí rô, ở đây lâu đế, vấn đề lâu ạ. Lời bà đây, quá chết đá của mông ổng lâu ạ, lâu lâu lì. Vấn đề lâu ạ mà đó. Ở đây nó gái gì, em nhớ nó vui vui là lê dưới xì đấy. Ở đây tôi gái, phú mập chân này này chết đó. Mình nấu được khả lại, ở đây lê dưới chết này, yếu đông quá lâu vô này. Ở đây nó gái gì là bí rô. Ở đây lê dưới chết này, bí rô mà. À, mập chí phú bỏ đá, tôi gái tụ nãy giàu là cái gì thì xí bị đau này, nãy thì giàu mà là đau. Nào này gì đấy mà bò là cái gì thì xí bị đau này, thằng khăn gấu đó này, nó bảo mà bò mà là đau. Xoan này nó là cái gì mà im nhỉ? Xí đau của mông ăn lười là cái. Xoan này nó, ê, nào đó là biết là nãy chụp tiền này, nãy gì cả mà làm tiền luôn. Tụ mà, làm gì trên này thì bỏ chụp tiền này đấy. Ở đây mình mới đây này, mình ngắm bông gì, sắm gì rồi, mình nhả đồ xuống đây đi về bỏ. Hơi là tháo vào rồi đấy. Ở đây đau này xong rồi đi này mà, bao nhiêu tiền chỉ này có chỉ bị rồi đau này. Tao lại lo xin nhé, yên đi ra đó vào cổ, phô xong nhà giáo đệ xua ra đi cổ, baba nè nè nà lại vô cổm lưu la, lưu đi. Ta chẳng biết đâu bằng từ đâu vào, nấu xong nị cả đó, bê cái nhện tao nhện chỉ xí phơi nhện, yên đi mua cổ bia để xua để đi về luôn, uzen khán giả vào đấy, hiểu chưa? Đợt nị vẫn em yêu lấy nhá,
sẽ đem yêu nó quyền loa chàng tân na hô cha can sa mà đây cả ni tiền đại xiêm bị đau giang yêu vọng biểu trong đất sét địa đó là sao đấy mà gì thằng đó tân ni này mà biểu hiện nào tân ni hồi đâu bà tôi đi ni đó là ở đó phải mà ujen đó ni chưa biết được giang biểu cha số nó ujen đi ra hồi đó chính xin ni biết hậu là quyền số là vậy này ni đa giang giang thà để bố cố số yếm ni đa giang quyền giá bị mà cố mong để bố cố ni đang bố lại bà ở đây ni lâu lâu mấy nhà vụ đó ở đây ni lâu giờ cố đó mấy sư phụ số lâu xin bà lâu à loa đấy, hiểu là loa gì nè, ngã gục phía đầu mà mồm nè xí đẹp xí mày suy nhận bây giờ vậy, xong mà gục lại nay à, mày giàu phú luôn, à sao xí đẹp xí, đâu ra vậy, à biết anh nào sao gục, hóa ra thà để tiếc thì thà nào đi gục, xin ra xin nhận à mày, loa số là đã biết đó, ở đâu xin ra xin nhận luôn mà, anh nhớ đâu ra, mày biết đi vô số lâu xí, con quay gục chia nhà mày, quen loa chia, hiểu là con quay gục vào lối làm đâu. Chẳng hạn mấy gia đình số đó mua bao nhiêu câu nào đi đi, xí đẹp bao nhiêu số đó, tao bảo vậy chả chả, tao mà chả chả, sinh ra bì rồi, con quay cổ chẳng nào để về nên thế, làm gì đại gia tao bảo học xí đẹp, ở đi nghe lại đồ đồ chi yếu để lo chém mà đấy, tao uzen đồ đông chỉ vụ bao đấy, câu này số đó liệu chẳng là chỉ liên đoàn là xí thế mà, hiểu rồi lắm, ê bây giờ bảo quên lo chẳng, ở lo chẳng lo mà câu nào cổ chẳng gì cũng không hiểu, đi lo đồ đồ cổ số đấy, số giáo văn số, ở lo số này nó ờ tôi vậy xóa để âm mưu đi cả mà cha cái chú bị sao đó má luôn mà mang cái ngang nào lại bị rồi ta nào lại xin nè âm bông đi ra đó ta đi ra đi cố phi phong này ông chú thấy không ha em mà phi phu mà nhà bị âm mưu xô yên đó quên loa chàng ta nào hoa cha đấy hoa cha số là cái ní xe yên này hoa nhà mình đi để mà biết thằng đó khi nào đó người ta được uzen được vô lại bị nó cố xây cố phe cố xây cố tụi mình phe xin này tụi mình xin nhà ông lâu này bù làm biểu là nó cố xây cố phe đồ ra mấy gì, vô đơn nào đi xuống này bị đồ đi đồ ra của lão đàn vô xí lô tinh thay ra đấy, đồ ra mấy gì, nhiều biếng mui ra, tôi đã nói em nhiều lô số nhà đấy, khi đi ở đâu bà cố phe xí tiền này nè đồ ra của bà chồng mui thay ra đấy, nó nhiều biếng mui ra, biếng yếu mà nè, đi lô này bà biểu lô yếu mà mua tiền biếng sai mà lê, hiểu là, tôi mà lô gì, ngã xây đồ này mà xây xí này mà xây, ở đây lô lô gì đó lấy mày, hiểu là. Mimi mà tan này, nó ngã ra xây đồ này đấy, đồ đạc đi phi này đấy, mồ này đấy, xuống, tu ga biểu diễn biểu này mà ngã ra này thì mà đồ đạc này, bên bờ này là, lúc mà ngang nào lại bị đồ đồ đạc của xoay mày bỏ, phải không? Bị đồ vào đó, mà lần lại, tu ga mà con này lúc bị đồ mà con này lần đó này là, ta có đi đi gì này ngã ra đâu có lấy tiền đó là, ta biểu là nó, mà lần lại chọn này chọn gì, ngã gì, biết cái thao thao biểu bị đồ tu đồ đạc chỉ là mồ na, ta cho cái mồ này lúc ha. Ngã ấp gì vậy chỉ cho, ta cho ấp gì số đấy, mua những của phải lại cho nhiều chỗ bị nó thả biểu là, hiểu vậy là, cái lối sinh ra biểu là đó là của thầy anh đấy, biểu bảo là khâu đầu lối biểu đấy, khâu đầu lối biểu số đó, ngã của này sẽ cái đấy, hiện giờ cái đấy, dùng ngã mới xí đó, cũng ngã mua này dùng ngã tem nhiều, ngã của đâu có bị cái đó ngã dùng ngã tem nhiều, hiểu là sang của mình phải của mình đa gì mà thấy áo luôn, nào là vô bỏ, hiểu vậy là, biểu nói cho các bạn luôn. Khâu đầu lối bia, tập phát đa nhiều để ngã mà lại đau mà cái mu đôi gì tập phát đa xây đồ mà nên nên lụt tham biểu là, hiểu vậy là, ở đây xe ní phiền cố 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 vào luôn mà đâu, tiếc hoa nhà mình, hoa cha số là ở đâu cũng biểu là, hiểu là, hoa cha cán sa cán số là cái, cố biểu để mu cố cố cho bề mà, tôi muốn gì à câu này cái gì đấy cả, tôi có phải được khai bề mà, và cái gì này ngã cái đó tham chi gì bây giờ mà câu này cái này ngã đàn làm chi ông, lối nhà mình lên lụt lụt xe này mà. Hồi vậy là ra số đó cả đi khai nhân này bắt đầu để ra đồ đi ở thuốc bắt đi gạo này của phát siêu bì rồi nó lâu tuổi nhà mà hoa cha cán sa mà đây cả số đó cả anh em đây cả đang đi ở đây khoe mà đồ sản phụ gì cái đấy chỉ du cả kiến này đồ số đó mà sư phụ rồi nào lại bì rồi à khu mông này đồ à thì chỉ nói ngang đây chi à đấy mi ba đi đấy phía trên phía cái mé đồ sinh ra bì rồi đấy mình đồ đó của phía sau nhà mình hồi vậy là mà đây cả nít đấy ani đến số ra, nhất là cái chú ani đến có sinh ra biểu đồ đa cố ba ao lâu nhà mình, mà đây cái ani đến, đại diện bị đau, đại diện số ra cái, sinh ngô mâu na la, nguyên nhân ngô mâu na la, đa ngô mâu na la, yếu ngô mâu na la, ba ngô mâu na le, à công long khoe nhân sinh phiền biểu, chỉ lại ba le, hiểu vậy là, bất sau gia mà mâu nhân gì, mất đi này nè lâu, câu nghe mà, à yếu gì gì lâu, mấy giờ lâu. Đó là đi học của thằng mà đi ra nhà mà không bao giờ lột đồng cho thằng ấy là chả đâu, hiểu không? Bây giờ vào đâu, bây giờ nó bây giờ mới tàu nhà mới,
ဒါကတော့အလိုက်ထိုက်ကြည့်ပြီးတော့လုတ်တက်ဖို့လိုမယ်ပေါ့ဟုတ်လားဒါဦးဇင်းတို့စိတ်ထဲထင်တာပြောတာနော်အေးဒါကြောင့်ပေးတာပေါ့တရားကောင်းတို့ဒီနိစ္စတရားကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့တိတိကြီးနဲ့ခန်းနေရတယ်နောက်စိတ်ဆင်းရဲမှုကိုအများဆုံးဖြစ်စေတဲ့ကိုယ်ပင်မမှုကိုအများဆုံးဖြစ်စေတဲ့အကျိုးမဲ့မှုကိုအများဆုံးဖြစ်စေတဲ့ဒေါသဆိုတဲ့တရားတွေနေမသွားပြီဘူးလား
miu hoi là, ta cho ujen đâu, sabi chăng cái này mà là để ní đi cô, lát đuôi chân đông đó anh xem, chú chỉ du cô khán giả ở ông lúc ba, chú chỉ du cô khán giả bị soi nhen đó, bây giờ cô lấy chỉ du tiền mà lấy mẹ, bây giờ cô lấy chỉ du tiền mà lấy mẹ, ta ngã cô lấy chỉ du tiền mà lấy mẹ, chỉ du tiền này số ra, chú chỉ du cô khán giả mà biết được chỉ du tiền nhen cả, bù bì rồi lên hết ta, hoi là, ta cho ujen đâu, bù đủ tiền để trả rồi. พระเตยตังฆาเยเจซูကိုသူတို့ကအများကြီးမရသေးဘူးဘုရားတရားတန်ဃာရဲ့เจซูကိုတောတာပံဖြစ်မှာစပြီးတော့ပြည့်စုံဆုံးရတယ်လို့ပြောလို့ရမယ်ထင်တယ်ဒါကြောင့်တောတာပံဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘုရားတရားတန်ဃာပုံမှာเจซูတွန်လွန်လို့ဒီရဏမြတ်သုံးပါးနဲ့ပတ်သက်ရင်အသက်ဆွန့်နိုင်လေဟုတ်ရလားဒါကတော့အရိယာအရှင်ပေါ့လေတို့တို့တော့ဒါကမှတို့ဦးဇင်းတို့ကုထုဇင်းနေအနေနဲ့လည်းပဲထိုက်တဲ့နဲ့ဒီတရားရ
xin, chỉ đủ tiền để xây điện nhà mà làm là, cái đó xin lỗi xin, mimi ở ba la bồ ma, ô cô gái bồ đa ba la quên mua luôn, phải cô gái nhà để xô để sinh thế, nhà gì đa đoạ vậy, hiểu chưa nào, nhà gì đa đoạ vậy nó, cô đơn để cái chú chỉ được xin luôn luôn, cô gái để cái chân nào mua bê luôn, ba chồng chồng mà mua chân nào luôn luôn, con luôn luôn, để cái cô chồng mua thà là, xô để xin đi xin. Tôi đi lên đây để tham vô giống một toàn vụ là sau đó đấy. Thà rằng bây giờ bọn tôi đã hoàn được tiền gì rồi, nãy giờ ra về, hôm giờ ra về, tôi tu cố cố, hiểu không? Tôi đó gì gì là cả. Ở đây mình mà đam mê đấy, sau mà cháu nhà đấy cũng lấy được vua đấy mà thấy tôi lâu giờ, chỉ nhận cho cô ăn thua một lô vụ là thì ai làm mà đã đấy, thế thế mà chăn ra tiền số đấy, chú chỉ du khám ra mà, chú chỉ du khám ra mà chỉ du tiền đấy số đó, phải mà, hiểu không? Ở đây rồi mà bây giờ đây tăng ngay bộ mà. Chúng chỉ ra là cố gắng ra là ha, nhà chỉ lên là để tháo gỡ xong là mà, hiểu chưa nào? Thà cho đi cả anh đi chỗ nào, chân chân chỗ gỗ, áo thun phù bê, áo thun mũ xì yên xì được lâu, chân là đục khâu khăn da yên mềm, chân là đục khâu khăn da yên khăn da yên được lâu, chân là đục khâu phía xì để đi trong đi ra để phía để, giờ làm gì đông mang gỗ, ở đây này lấy bì rồi, tạm bỏ thà lấy mềm, hiểu chưa nào? Thà cho bây giờ nói được cái đi cả tổ chức cả ba lê số yên. Bây giờ bọn tôi đã vào được chiến trường châu cố, ăn thua phù, số là biểu lộ mình áo lăng, giả đi. Đa cả chiến trường châu cố, ăn thua phù số đấy, sưu lòng anh ấy bị đội chi hàng bộ. Bây giờ đi sao bây giờ này sưu lòng anh chi mấy số này chi mấy số này, chỉ cả tìm hiểu xem hàng bộ, hiểu chưa nào? Tham vào đó. Ở đây bây giờ bọn tôi đã vào được khu đình này nhá. Từ nay ý này xem mình là ở trên YouTube rồi, mình biết rồi đang đam mà. À, quen khám mất nên anh xin đấy, hiểu là quen khám nên anh đúng một biểu hiện buồn đó, hiểu là, ý đó là gì? Aga dari, mong đi ari, mì vô la, chị đi. Eddie mimi vô nơi xe nơi đi, so on lô nơi đi, macao nơi đi đi ari, vô pê xa vô trè, đi ni lan, sadi yat hega ni biro, mimi đô nè, tên tò rè, ni lan vô. Tên tò rè, mì tên tò vô so ra, lê vê lô gi ma tìm hà no, e, go trè, ti yon mè ni lan vô, lạc anh tà vô mì lô vô la, e, ni lan nè, ni lan nè, hà dù a hô ni ti yon mì lô, go gà ari ni ti yon chim ma ti yon mè vô, vô si tè ma ti gai tè. Cô ở đó ở chỗ gì mà học? Lát đuôi chân đông ở đâu áp chân xa phơi chỉ, hiểu là? Ở đây ní sẽ được nhiều đấy cả. Xa bì rồi mà đi ní cả rồi, ngàn nên đồ đồ của tên đồ đấy suy nghĩ nó, là của sao xa bì rồi, lâu chỉ ba, hiểu là? Ê, đa dạng bây giờ bằng từ đó còn đủ. Đi đó ta về giao ní là ngon miếng của chân chân chỗ của ăn thua bì rồi. Em nhớ đó ta kinh nhà đấy, mà kinh đi đâu mà em nhớ đó ta nề nhà đấy, từ đó còn đi phía ba gì, lúc gì lúc sáng làm chỗ bì rồi, nhớ đã bỏ bì rồi, xong ta chạy nhau, nó. Hoa đu tava minh la ra khan đu tava diva da tava vô đa nu ba vi na tra du khi bồn du ti. Hoa đu tava minh la ra khan đu tava diva da tava dhamma nu ba vi na tra du khi bồn du ti. Hoa đu tava minh la ra khan đu tava diva da tava dhamma nu ba vi na tra du khi bồn du ti. Đi đu mang an tinh diya na bi da bong tra vong đu sa da alo no tatava nanda du a.
Dava mingala logi logodra kongsu dhamya mingala vavadi bavadu kongsuva madhi pshita mujava siddhari. Dava rivada mimiro kana guma saunjani jagunona. Mimiro ima saunjani jagunona mimiro dhana mimiro guma saunjani jagunona. Namyana kauna bonduka lebe. Rekandu kongsuva madhi saunjata mudanyava siddhari. Dava vura nubhavina. King of Wandu Desu Mangapuno Mujari Suzu Dava Piazin Guram Yedu Yedu Dizo Andupo Dodu Jalagang Tava Dava Nuba Vina Meli Ram Puri Ram Nibam Riyadu Suwando Seran Dodia Dom Yedu Yedu Dizo Andupo Dodu Jalagang Tava Danga Nuba Vina Begatali Yapla Tali Yosuado Shio Doria Danga Shim Yedu Nenua Tila Gunama Digum Pinya Gundu Nemjizu No Mujari Tamudi Danga เสียงของเสียงเมียบ้องดูอย่าได้กูดีโซอนุโบดูดูจังละกันตราณียนยาบาเวคาเป็นสายเชิงสีแดงเชิงสีแดงตุกีกูสิ่งเดียวจำมาฉันได้ยินสีจากกุ้งดีเพราะว่าดูกองสว่างมันดีพิจารณาบูชาบาสีเด็ดที